Jawohl, servus. Es is widder an der Zeit für Oldschool-Shit. Mir zocken nämlich Doom. Und zwar in einer modifizierten Version. Das heißt mehr Blut und Gewalt. Okay, der Song, wir starten. Und zwar mit der ersten Episode. Knee Deep in the Dead. Und wir zocken auf Full Ultra Violence. Ab geht's. Okay, Freunde, jetzt tun mer a bissel aufräumen. Jetzt kommt das bayerische Räumkommando. Ja, da sind die Buam. So, die schießen gleich. Und eine Pumpgun. Was? Wer schreit da? Hopp, unten bleiben, gell? Zutritt verboten. Hoppala. Was soll denn das sein? Ja und? Was ist das hier, ha? Ja gut, dampfen mer ab, gell? Richtung Gegner. Ich muss noch a bissel was abräumen. Da schau her. Ein Toter. Und gleich noch einer. Aus der Bahn. Wer schießt da? Der nimmer. Ja, sag mal, wie schaut denn da aus? Putzfrau, da gehört a bissel gewischt. Da haben se a bissel mit dem Ketchup gekleckert. Die haben die. Wer? Da grunzt noch einer. Was ist der Grunzer, ha? Der Vorgrunzer. Der Vor- und Nachgrunzer. Geht auch mal schön. Der Hund Thomas. Und Muni. Hoppala. Ja, so, mei blärt grad noch. Halt einmal der Mei. Hoppala. Omas Porzellan. Ja, da hab ich so abgeräumt, gell? Und da geht raus. Pass auf, komm mal gleich. Hinaus in die Freiheit. Wer war denn das, ha? Ein kopfloser Halunke. Okay, Nuclear Plant. Die zweite Mission. Geh weg da, gell? Die mag ich nicht. Was soll denn das sein? Achso, pass auf. Geht ja so. Ja, drei durch. Amoklauf. Du, sehr funktioniert die Deppen. Der weg, die hau ich alle ein. Wer noch? Da ist noch einer. Den fotz ich auch noch her. Ja, dann muss ich sagen, wir haben da a bissel aufgeräumt, gell? Schau, wie das ausschaut. Da tropft grad noch alles. Pfui Deiwel. Was sind das? Die letzten vier Schuss. Scheißdreck. So, geht null. So, schau her, praktisch. Und eine Rüstung. Mit der Rüstung geht's zur Brüstung. Die rote Keycard. Scheiße, die hab ich noch nicht. Wo soll denn das sein? Ach so, Medikit. Immer gern gesehen, gell? Ja, was liegt denn da? Au. Und schon drauf, gell? Wer? Du, nicht da draußen, ha? Du rennst jetzt um, gehst und gehst raus. Hoppala. Da fliegen die Pfoten, gell? Und die rote Keycard. Die kimmt ja wie gerufen, gell? Freunde, geht nimmer. Wieso, wie kumm ich da raus, ja? Jawohl. So, bin ich durch, nur. So, wart einmal. Moin, wo waren die jetzt, die Buben? Und jetzt haben wir da, was soll das sein? Sehr schön, die Railgun. Mit der Railgun. Allerdings heben wir die auf, gell? Für die großen Gegner. Da kommen bestimmt noch welche. Ja, pass auf. Das rote Tor. Da war das. Haben den Weg gehabt, da? Was ist auf die Schuh gehaut? Ja, schön. Die arme Sau. Voll um. Ist gescheiter. Ja, und? Was ist das, oder was? Da hinten sind schon, die warten auf mich. Die warten. Der kann nicht warten, gell? Alter, lad noch. So, mal. Mein Gott. Ich glaub, da müssen sie neu renovieren, so wie es da ausschaut. Bei der Pumpgun. Ja, da ein bisschen einige. Du, der da hinten, ha? Oh. Aber wie schaut denn aus? Da sind die Haxen geflogen, gell? Ich mein, nur fliegende Haxen sind die besten Haxen. Ah, da waren wir schon mal, ja? Oh, mal. Tut damit der Mann. Der schreit dauernd. Ich weiß gar nicht, was da zum Schreien gibt. Also, mein Kumpel, geht mal raus, ha? Ah, da war ich schon mal. Was ist denn da? Hat der geschossen, ha? Kann gar nicht sein. Ich mein, der war doch tot, oder? Da bin ich gekommen. Geh mal da hinten. Oh. Die Party steigt auf der Treppe, ha? Oh, Treppen, ja, da, ha? Unschuldige Marines erschrecken. Wo sind diese? Oh Gott. Eine Falle. Oh ja, die bringen mich um. Die bringen mich um, die Buben. Ja, schön, voll im Fahrstuhl. Scheiße, wie komm ich da rauf? Schön, das erwisch ich nicht. Haben wir Pech gehabt. Kann nicht gehen, ah, da gehen wir rein. Do schau her, do geht's aussi. Scheiße, besetzt. Bissel schlimmer als am Scheißhaus. Einmal besetzt. Wo schaut denn der mit rein, ha? Mein Gott. Und freie Bahn für die Mahlzeit. Und dann da is unten und zischen ab.